Kasi mukumanya kuti ŵanyithu kuno ŵakununkha yaye? Kasi mukumanya kuti ŵanyithu kuno ŵakugeza yaye? Kasi mukumanya kuti ŵanyithu ma Chinese aŵa ŵakununkha yaye? Sono khalani pasi nikukondwerani makora makora chomene. Kwatanyini ise takhaliska ku Asia kuno. Tikumanya kuti para wenda ku Korea, ku Japan, ku China, ku Vietnam, ku Laos, na ku Thailand uku, kukusangika kuti ŵanthu ŵanandi, up to, from 80% kukafika 95%, mbwe no kununkha cha, no kuyuza perfume yayi. Kweni ise vikusangika kuti nanga te mwe munthu wandagezi mwe, no kununkha. Apa nthena nina munyane munyakho mbwenu wakuniphalira yayi, mama kwenda yaye. Kweni mwahuno tingakumana yayi ka mwahuno ndazirwa kugeza. Ina, nidazirwa kugeza, ŵakugeza kalinga pa wiki? Ŵakuti yayi kuno ŵakugeza, tiŵagegesa ŵamama pa vichi, kamoza pa sabata. Ine, tsono nkhakumbukira uku nenda ine. Na munthu ine nasambizga chomene ku China kuno, nasambizga vyaka vitatu, nkhasambizga pa boarding yinyakhe, cha kuko, kufupi na ku Beijing uku, ŵakuti Jinan Foreign Language School. Pa sukulu para, pakasangikanga kuti mbwenu pa chiŵiri, ndipo nkhuwona ŵana ŵakuruta kukageza. Pa chinayi, ndipo nkhuwona ŵana ŵakuruta kukageza. Pa wiki, ŵana ŵakukageza kaŵiri. Pa boarding, ŵana ŵakwiza pa sukulu Sunday na misi, ŵakuruta kwawo pa chinkhonde na misi. Kweni mbwenu madazi yose aya, ŵakuchita vichi? No kugeza yaye. Ine vikanitindika chomene. Chifukwa chakuti ŵana ŵara, mwana kuno ku China para waruta ku sukulu, daily ŵakwenda kuchimbira pa break, ŵakuchimbira ŵakuzingiririra sukulu. Kweni ŵakuŵaso na PE, mbwenu ŵakuchimbira chimbira para, kweniso na usiku mbwenu ŵakuchimbira, para ŵachimbira ŵamara mbwe ŵakuta nkhu ŵakukagona. Ŵakukagona ule, mbwenu kufufuza, kufufuza, ndipo nkhumanya kuti, oh, ŵanthu aŵa, nangate ŵafuma vuchi ule, nangate kwali ŵachimbira ule, chakwamba nchakuti vuchi likuŵa linandi cha. Chachiŵiri, nchakuti ŵanthu aŵa, nangate ŵafuma vuchi ŵakununkha yaye. Sono, ŵanyithu ŵa science aŵa ŵakuti, ise ta ŵanthu ŵafipa ise, ta ŵanthu ŵafipa ndise tikununkha chomene pa ŵanthu wose. Ŵachiŵiri, ŵanyithu aŵa pakati apa India na Pakistan, nawo mwe ŵakununkha mwe. Ŵazungu nawo nakanunkhako. Kweni para mwafika kuno ku China, ku Korea, ku Japan, mbwe 80 to 95% ya ŵanthu no fungo yayi, na kafungo na kamoza uwe. Mwanakazi yura panti kuvwara madazi yatatu ndipo wakusintha panti. Vikwenda vikuti ule? Nangate mwanyithu mukutemwa vichi, oral sex? Mbwenu mwanakazi down there, completely tasteless, nga maji. Ŵanyithu ŵana mwayi chomene, chifukwa chakuti ise kufuma kakavuchi khwe, mbwe kanthu kanyeka, ŵanthu ŵachimbirenge. Na kuti ise kukaya kula, kukaŵa ŵanthu ŵanyaka kuti, ŵala kuti uyu wana choŵi. Choŵi nchakuti chikununkha kujumpha tanyakhe ise. Better tanyakhe ise tikununkha para tachita vichi, tafuma vuchi. Kweni ŵanyithu ŵanyaka ŵana choŵi ndi ŵakununkha vichi, 24 hours, para munthu wakwiza olo waruta ku boarding, wachita kuyowoyerathu kuti pepani munyithu uyu, fungo likumala yayi. Kweni yayi ŵanyithu kuno ŵana mwaŵi. So ka science ikuti vichi? Ya, science ikuti, apa sono ndipo nkhutemwa kuzakatumba kavichi, kachizungu, chifukwa chakuti ŵati ŵanyithu ŵa ku East Asia, mu ma genes mwawo muli ka dysfunction. Pali gene yinyakhe iyo ŵakuyichema vichi, ABCII. ABC, oh, ŵakuti vichi ka ABCC2. Pepani. ABCC11. Sono mu gene iyi ndi kupangisa kuti para munthu wafuma vuchi, mbwenu yikuŵikamo ma protein mu vuchi mu, para yafika mu ma glands aya yali ku nkhwapa. Mbwenu ma glands yara, para vuchi lira yafuma, mbwenu ma bacteria yakurya ka protein kara, ndipo pakwizira fungo. Kweni ŵanyithu aŵa ŵakusangika kuti pa vuchi ŵafuma, mbwenu ma protein ya yakuŵikikamo cha mu vichi, mu vuchi mwawo. Na kusangika kuti mbwenu pa vuchi yafuma na maji chimozimozi. Olo na kamchere kamoza yaye. Mbwenthe. Sono ŵanyithu yaye ŵana mwaŵi chomene, ŵana mwaŵi chomene. Ni chifukwa chake para ŵafika ku nyumba maChina, ku nyumba ya ŵeni, ungavwara sapato yayi. Para ŵafika pawala pa sapato ukwena kuchita vichi? Kuvula pawala. Mbwe ise kuvwara kasokosi, sono mukukochera kuno kukocha 45 degrees, 40 degrees, 35 degrees. Kuvwara, mbwe wafika ku nyumba kwa ŵeni, ayi, vula sapato, tiki, tiki, tiki. Kweni ise muwonenge mu ma subway umwe, mbwenu taŵanthu tafipa ise chomene ŵanyithu mu mahalaba. Mbwe ŵatikinyulira vima perfume pa muthupi. Nchifukwa chake muzawona nyozanyake ma picture ya ma Chinese, ŵavwara ma scarf para ŵakhala pafupi na ma foreigners. Chifukwa chakuti mwe ŵanyithu perfume ŵakutinkhana nayo mwe. Perfume ŵakumuyuza yayi na, ŵakuwonapo na ntchito yake cha perfume. Sono yaye, para mwafika kuno, muzamuwona ife tawona tanyina. Ŵanyithu ŵana mwaŵi chomene. Ka munthu, nchifukwa chake para mwata ku university, kuli ma university yanyake yakuti maja kugeza, ŵakuchita kukupasa khadi. Ukupanga swipe card pa shower pa, shchu, 1 minute. Mbwenu maji yamara. Ukwena kugeza luŵiri luŵiri chomene. Kweni ise maji ku ma university yanyake ngakudula uheni. Ndekuti kulije pakuti kwali kukhala ku shower kwa 40 minutes. Yaye. Sono, yaye, ŵanyithu ŵana mwaŵi, ŵana mwaŵi. Ka munthu, ivi ŵakuchita. Sono, para kwali ku sukulu, mbwe ŵakuŵika maji mu fulasiki. Maji mu fulasiki, olo kuta kukageza vichi sisi. Ichi iwo ŵakwena kugeza every 3 days. Mbwene sisi, chifukwa chakuti sisi lawo lira para ŵandasuke cha, mbwe mukufuma vichi, mukufuma vituŵa ivi kwali ma dandruff. Sono sisi ndi ŵakuwonesesa kuti nangati thupi ŵandageza. Kweni mpaka ŵachite vichi, sisi ŵakasuke. Sono ndi mvikwendera. Ndi mvikwendera ŵanyithu aŵa, mbwenu uzamusanga ka munthu wakasuka kasisi mbwenu wakagona. Wakasuka sisi mbwenu wakagona. Pa wiki mbwe wakugeza kamoza. Ayi, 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 ayi. Isi tingayezge ivi. Isi tanyakhe kuli chomene ŵanyithu ŵazimayi katatu pa dazi. Ŵa Chinese ŵana mwayi chomene, kweni ise ŵanyithu aŵa, ana ŵali kupona chomene, chifukwa chake olo ku chimbuzi para ŵapipa ŵakuflasha yayi, ŵakuŵika mu kabasiketi. Ŵaŵika mu kabasiketi mbwe ŵakutora tuma tissue tula ŵakataya kuthondwe. Ŵakataya mu bin kuwalo. Ise vingachitika ivi kuti munthu upipi, mbwenu tissue yira uŵikeso pa mphepete apa, mbwenu mnyakhe wize mose mu chimbuzi. Ndi tiki, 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 tiki. Ngati pafwira munthu. Kweni ŵanyithu ŵana mwaŵi. Sapato umo ŵakukhumbira kuvula. Malaya umo ŵakukhumbira kuvwala. Ŵatimba bola mbwe ŵakagona. Ŵafuma vuchi mbwenu te. Aya, ŵanyithu ŵana mwaŵi chomene. So yayi, apa iyi ndi introduction to tuma video tungapo twa ku Asia. Utu nkhumba nikulongolani tuvisisi twa ku China, twakuti panyakhe mukutumanya yayi. So iyi ni video number 1. Ma Chinese yakununkha yayi. Not kuti kulije ŵanthu ŵakununkha cha, munipulikishe. Kuli tumapesenti tunyakhe utu, kasi nati 80 to 95%. Kweni mnyakhe uzamkumbana nawo. Nayo mnyakhe kununkha ngati umununkhira ivi. Kweniso, pali vakurya vyakhe vinyakhe vakurya, mbwenu ŵakununkha chomene. Garlic. Para ŵalya kaŵa kutemwa uheni garlic. Mbwenu para ŵalya ndikuti mlomo apa ŵakwenda nawo ŵakununkha vichi garlic. Sono, not kuti ŵakuŵira tu kwamba kununkha yayi. So, vikutolera kana uvichi na ivi ŵalya. Vikutolera na uku ŵenda. Ŵakutemwa chomene kurya twakununkha utu, ŵakutemwa chomene kurya tuma spice, ŵakutemwa chomene kurya tunthu twa fungo likomi. Kweni kuti yayi thupi, kweni kuti yayi mavuchi, kweni kuti yayi apa wagona, ni makora yene waka. Nchifukwa chake ŵakuzizwa nasi nyozi kuti munthu, ka nchifukwa cha vichi imwe ma foreigners imwe daily mukusintha panti. Iwe wa munthu kwambula kusintha panti, ungaŵa munthu? Kwenda waka mbwenu kavuchi pachoko, pachoko mbwenu. Ya, mbwenu tiki, tiki, tiki. Sono yayi ŵanyithu ŵana mwaŵi. Ŵanyithu ŵali na mwayi chomene, ŵanyithu ŵali na mwayi chomene. Imwe you can imagine kuti mwanakazi Mwale wakhale pa boarding pa 7 days na kugeza. Mbwe wasuka kasisi na mu mlomo, sisi na mu mlomo. Wanga Mwale. Ku Malawi kula mwino mwisukulu ŵajalenge. Sono yayi, ndithu takhumba tikambiranepo. Like and subscribe kuti ŵanyakhe nawo ŵamanye kuti Morton Baghaya wagona apa. Yayi, nawonga. Cheers.